l'ascension humaine. Tandis qu'au loin des nuées, qui semblent des paradis, dans les bleus sont remués, je t'écoute et tu me dis, quelle idée as-tu de l'homme, de croire qu'il est Dieu? L'homme est-il donc l'économe de l'eau, de l'air et du feu? Est-ce que, dans son armoire, tu l'aurais vu de tes yeux serrer les rouleaux de moire que l'aube déploie aux cieux? Est-ce lui qui gonfle et ride la vague et lui dit assez? Est-ce lui qui tient la bride des éléments hérissés? Sait-il le secret de l'herbe? Parle-t-il au nid vivant? Met-il sa note superbe dans le noir clairon du vent? La marée âpre et sonore craint-elle son éperon? Connaît-il le météore? Comprend-il le moucheron? L'homme est des dieux, lui, ce songe, ce spectre en fuite et tremblant. Est-ce grâce à son éponge que le signe reste blanc? Le fait veut, l'homme acquiesce. Je ne vois pas que sa main découpe en emporte-pièce les pétales du jasmin. Donne-t-il l'odeur aux sauges parce qu'il sait faire un trou pour mêler la grêle des Vosges au salpêtre du Pérou? Règle-t-il l'onde et la brise parce qu'il disséquera de l'argile qu'il a prise près de Rio Madeira? Ôte Dieu, puis imagine, essaie, invente, épaissit l'idéal subtil d'Égine par des dogmes d'Élusis. Sous d'Orphée à la maîtrise, joint, pour ne pas être court, l'école d'Alexandrie à l'école d'Édimbourg. Va du conclave au concile, d'Anaximandre à Destute, dans quelques cuves fossiles exprime tout l'institut. Démaillote la momie, presse Oedipe et Montion, mais en pleine académie, le sphinx à la question. Fouille le doute et la grâce, amalgame en ton guano, à la sybaris d'Horace, les chartreux de Saint-Bruno. Combine Genève et Rome, fait mettre par ton fermier toutes les vertus de l'homme dans une fosse à fumier. Travaille avec patience, en puisant au monde entier. Prends pour pilon la science et l'abîme pour mortier. Va, forge, je te défie de faire de ton savoir et de ta philosophie sortir un grain de blé noir. Dieu de sa droite étreint, fauche, sème et tout est rajeuni. L'homme n'est qu'une main gauche, tâtonnant dans l'infini. Aux heures mystérieuses, quand l'eau se change en miroir, rôdes-tu sous l'ayeuse, l'esprit plongé dans le soir? Te dis-tu, qu'est-ce que l'homme? Sonde, ami, sa nullité, cherche de quel chiffre en somme il accroît l'éternité. L'homme est vain. Pourquoi, poète, ne pas le voir tel qu'il est, dans le sépulcre squelette et sur la terre valet? L'homme est nu, stérile, blême, plus frêle qu'un passereau. C'est le puits du néant même qui s'ouvre dans ce zéro. Va, Dieu crée et développe un lion très réussi, un bélier, une antilope, sans le concours de Poissy. Il fait l'aile de la mouche, du doigt dont il façonna l'immense taureau farouche de la Sierra Morena. Et dans l'herbe et la rosée, sa génisse au fier sabot règne et n'est point éclipsé par la vache sans labo. Ouais, la graine dans l'immense vole à travers le brouillard, et de toi le vent se passe, se moire, Jacques et Robillard. Ce laboureur, la tempête n'a pas, dans les gouffres noirs, besoin que Grignon lui prête sa charrue à 3 versoirs. Germinal, dans l'atmosphère, soufflant sur les prés fleuris, c'est encore mieux son affaire qu'un maraîcher de Paris. Quand Dieu veut teindre de flammes le scarabée ou la fleur, je ne vois point qu'elle réclame la lampe de l'émailleur. L'homme peut se croire prêtre, l'homme peut se dire roi, je lui laisse son peut-être, mais je doute quant à moi. Que Dieu qui met mon image au lac où je prends mon bain fasse faire l'étamage des étangs à Saint-Gobain.
Quand Dieu pose sur l'eau sombre, l'arc-en-ciel comme un siphon, quand au tourbillon plein d'ombre, il attelle le typhon. Quand il maintient d'âge en âge, l'hiver, l'été, mai vermeil, janvier triste et l'engrenage de l'astre autour du soleil. Quand les zodiaques roulent, amarrés solidement, sans que jamais elles croulent aux poutres du firmament. Quand tournent, rentrent et sortent ces effrayants cabestans dont les extrémités portent le ciel, les saisons, le temps. Pour combiner ces rouages précis comme l'absolu, pour que l'urne des nuages bascule au moment voulu, pour que la planète passe tel jour au point indiqué, pour que la mer ne s'amasse que jusqu'à l'ourlet du quai, pour que jamais la comète ne rencontre un univers, pour que les saints sur l'imette trouvent en juin les lits sous verre, pour que jamais, quand approche l'heure obscure où l'azur luit, une étoile ne s'accroche à quelque angle de la nuit, pour que jamais les effluves, les forces, le gaz, l'aimant, ne manquent aux vastes cuves de l'éternel mouvement. Pour régler ce jeu sublime, cet équilibre bille, les balancements d'abîme, ces écluses infinies. Pour que, courbée au grandi, l'œuvre marche sans un pli. Je crois peu qu'il étudie la machine de Marly. Ton ironie est amère, mais elle se trompe, ami. Dieu compte avec l'éphémère et s'appuie à la fourmi. Dieu n'a rien fait d'inutile, la terre, hymne où rien n'est vain, chante, et l'homme est le dactyle de l'hexamètre divin. L'homme et Dieu sont parallèles. Dieu créant, l'homme inventant, Dieu donne à l'homme ses ailes, l'éternité fait l'instant. L'homme est son auxiliaire, pour le bien et la vertu. L'arbre est Dieu, l'homme est le lierre, Dieu de l'homme s'est vêtu. Dieu s'en sert, donc il s'en aide, l'astre apparaît dans l'éclair. Zeus est dans Archimède, et Jéhovah dans Kepler. Jusqu'à ce que l'homme meure, il va toujours en avant, sa pensée a pour demeure l'immense idéal vivant. Dans tout génie, il s'incarne, le monde est sous son orteil, et s'il n'a qu'une lucarne, il y pose le soleil. Aux terreurs inabordables, coupant tous les fatals nœuds, l'homme marche formidable, tranquille et vertigineux. De Limon il se fait lave, et colosse d'embryon. Épictète était esclave, Molière était histrion. Ésope était saltimbanque, qu'importe, il n'est arrêté que lorsque le pied lui manque, au bord de l'éternité. L'homme n'est pas autre chose que le prête-nom de Dieu. Quoi qu'il fasse, il sent la cause impénétrable au milieu. Phidias, Cysèle, Athènes, Michel-Ange est surhumain. Cyrus, Ramsès, capitaine, ont une flamme à la main. Euclide trouve le maître, le rythme sort d'Amphion. Jésus-Christ vient tout soumettre, même le glaive au rayon. Brutus fait la délivrance, Platon fait la liberté. Jeanne d'Arc sacre la France avec sa virginité. Dans le bloc des erreurs noires, Voltaire enfonce ses coins. Luther brise les mâchoires de Rome entre ses deux poings. Dante ouvre l'ombre et l'anime. Colomb fend l'océan bleu. C'est Dieu sous un pseudonyme. C'est Dieu masqué, mais c'est Dieu. L'homme est le fanal du monde, ce puissant esprit banni jette une lueur profonde jusqu'au seuil de l'infini. Son carrefour se partage, ce chercheur sans point d'appui. Tous les problèmes étagent leur sombre voûte sur lui. Il dissipe les ténèbres, il montre dans le lointain les promontoires funèbres de l'abîme et du destin. Il fait voir les vagues marches de sépulcre et sa clarté blanchit les premières arches du pont de l'éternité. Sous l'effrayante caverne, il rayonne et l'horreur fuit. Quelqu'un tient cette lanterne, mais elle t'éclaire aux nuits. Le progrès est en litige entre l'homme et Jéhovah. La greffe ajoute à la tige, Dieu cacha, l'homme trouva. De quelque nom qu'on la nomme, la science au vaste vœu occupe le pied de l'homme à faire les pas de Dieu. La mer tient l'homme et l'isole, et l'égare loin du port. Par le doigt de la boussole, il se fait montrer le nord. Dans sa morne casemate,
peine rend se donner meilleur. Jenner dit « Va-t'en, stigmate ». Jackson dit « Va-t'en, douleur ». Dieu fait l'hippie, nous la gerbe. Il est grand, l'homme est fécond. Dieu créa le premier verbe et Gutenberg le second. La pesanteur, la distance, contre l'homme aux luttes près, prononce une sentence, montgolfier qui casse l'arrêt. Tous les anciens mots tenaces, hurlant sous le ciel profond, ne sont plus que des menaces de fantômes qui s'en vont. Le tonnerre au bruit difforme gronde, on raille sans péril la marionnette énorme que Franklin tient par un fil. Nemrod était une bête, chassant aux hommes parmi la démence de la tempête de l'ancien monde ennemi. Dracan est un cerbère qui grince encore sous le ciel, avec 3 têtes, Tibère, Caïphe et Machiavel. Nemrod s'appelait la force, Dracan s'appelait la loi. On les sentait sous l'écorce du vieux prêtre et du vieux roi. Tous deux sont morts, plus de haine. Oh, ce fut un puissant bruit quand se rompirent les chaînes qui liaient l'homme à la nuit. L'homme est l'appareil austère du progrès mystérieux. Dieu fait par l'homme sur terre ce qu'il fait par l'ange aux cieux. Dieu sur tous les êtres pose son reflet prodigieux, créant le bien par la chose, créant par l'homme le mieux. La nature était terrible, sans pitié, presque sans jour. L'homme lava dans son crible et n'y laisse qu'à l'amour. Toutes sortes de lois sombres semblaient sortir du destin. Le mal heurté au décombre, le pied de l'homme incertain. Pendant qu'à travers l'espace, il roule en hésitant. Un flot de ténèbres passe sur la terre à chaque instant. Mais des foyers flamboient, tout s'éclaircit, on le sent, et déjà les anges voient ce noir globe blanchissant. Sous l'urne, des jours sans nombre, depuis qu'il suit son chemin, la décroissance de l'ombre vient des yeux du genre humain. L'autel n'ose plus proscrire, la misère est morte enfin. Pain à tous, on voit sourire les sombres dents de la faim. L'erreur tombe, on l'évacue, les dogmes sont muselés. La guerre est une vaincue, joie aux fleurs et paix au blé. L'ignorance est terrassée, ce monstre à demi dormant avait la nuit pour penser et pour voir le bégaiement. Ouais, voici qu'enfin recule l'affreux groupe des fléaux. L'homme est l'invincible Hercule, le balayeur du chaos. Sa massue est la justice, sa colère est la bonté. Le ciel s'appuie au solstice et l'homme a sa volonté. Il veut, tout cède et tout plie. Il construit quand il détruit, et sa science est remplie des lumières de la nuit. Il enchaîne les désastres, il tord la rébellion, il est sublime, et les astres sont sur sa peau de lion.